tong mission mudi ham best god bang district media mai su bang lo lemra pet orang tak orang ketan ku ke kabede nak ku ang sikulo siku pet kenal ku mission mudi ka clear lo sini lening kelo sini ini memang Kangburan se Nili West Karibanglong District Committee President si Nili tum pini dak Rongkhang Hawarlong First Mondol Executive Kiseng Lokapang ni la so melong Nili na chitong lo si Nili dak Rongkhang Hawar according to tumanta pachining tu te mission modi pua hormu bangla lo ilitum klardak sini nai je Nili tum hello BJP lo Nilitum hello mission modi lo lasi Nilitum bangke kamatha parliamentary kachari tumte kamatha chelar nai kamatha chelar lon te det bangda chelar po pen karbia khai do anta chelar po la pen dak Rongkhang mondola BJP karyakarta la pen mission modi karyakarta tumta ningarong po la suateng besi Nilitum kapre kemang do es tame lahelo lasi non kebangji lasi la mission mudi hoi pen pustame lasi ning hang mane nitum la mission mudi east west pen pustame nilitum mission mudi hoi pen si bang kep atiket piponji la non ke bangji MSC election along lasi bang kep a candidate aphan nilitum hin pen mission a candidate atuphan kangwai ponji do lasi ning hang la emisi ke thodu ni tame mission modi long na chirap dun na chitodun te anso se me parpo Nalitom constituency ko ansi ke sengdam tang lo Nilitom constituency ke sengdam tang la pahlo first bitung reng thamat senglo kopili senglo amreng senglo hamren lapen socheng senglo penatumi bangke amri seng tekang lo ke pinie bangke dak Rongkhang nang senglo pena bangke ni tum dwaram la sengnam po basi non baki si dolang da cinthong dolang dak Rongkhang apartment mai phu la kan cindang man sikang mai panik lo Rongkhang amai phu bangke alang le donation kramsa president lo pen secretary ke Parthem Singh Teron alang li fansi general secretary ar pu pek pollo Rongkhang la mission mudi pe nilitum kaching ki thana makte ilitum la Rongkhang hawar along government pen kapang dak la development scheme pen danglok rong so tum ahok pet pen long malong lema pulso kelang cari phan itu mission mudi pen lahai ke claim panji phan itu kaching bai pon lahai ke pap pon la pen ilitum BJP karyakarta la tum stame ahok pet ke claim pen la tum ta abar sai government pen abar sai long malong lema pul hai phan stame ilitum kang thur poni la BJP a achatai be mission mudi achatai long pen ilitum wansi alang litum phan puthon kang thur poni phan nilitum kachisik pon lahai kaching bai pon mek do Nalitum la mission mudi ke seng pon pe nalitum ke bangji MSC along karjat duni la pason kachisik do man nalitum hin pe nilitum la mission mudi 5 nong Rongkhang la so constituency committee pen bangke nilitum ke la bang phukile long mate MDC la son election ticket ke hang long bangke nilitum kachisik ke sitame nilitum la bang phukile long male ticket ke hang bang phutum phan nilitum kangwai dun sipo bangke nilitum kachisik do